banget gua. Temen gua noh pada hitam, ceweknya pada cakep kan. Males banget gua mah main. Teman pada bucin. Udah, kita mah sekarang mah gak usah bahas cinta-cintaan ya. Sekarang mah gak usah sayang-sayangan lagi dah. Pusing. Udah, jangan dibahas. Sekarang mah emang gak gedean tuh punya sekarang mah. Jelek-jelek ya udah pada punya cewek cakep ya. Udah, orang kita bahas yang lain aja dah. Bahas apa ya? Apa ya? Enak ya? Nah, ini Bang Jik nih, sekarang lagi zaman-zamannya konten YouTube. Kita buat konten YouTube aja. Nah, boleh dah. Kita bikin YouTube aja dah daripada bikin bucin ya. Nah, ini dia Bang Jik. Tapi gimana ya? Channel kita nanti supaya banyak yang suka, terus banyak yang nonton gimana ya? Gampang dah itu mah dah, biar banyak yang suka. Gimana Bang Jik? Ya tinggal lu sayangin, lu cintain, lu kasihin dah, gitu dah. Itu mah sama aja lu bucin. Dah, gua pulang. Oh.